Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Sizlerle ilk videoma karşınızdayım. Bildiğiniz üzere ilk videom. Bu videoda Bandicam nasıl sesli video çekilir? Hemen başlayalım. Burada video var arkadaşlar. Video. Tıklıyorsunuz buraya. Sonra ayarlara geliyorsunuz. Tıklayın buraya. Sonra buradan mikrofon. Evet, mikrofon dedim. Mikrofonla nasıl sesli video çekilir diye. Realtek High Definition Audio. Evet, buna tıklıyorsunuz. Sonra tamam. Arkadaşlar çok kısa çünkü mikrofonu olan bu işi hallediyor. Yani iyi oyun falan sesleri böyle iyi iletebiliyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım daha yeni videolar çekebilirim. Sizler de abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.